Arestado ang sarong tricycle driver makalis na makuhaan ng illegal na droga sa pigkasar na bypass operation kasudma sa Daraga Albay. Binisto ang suspect na si alias Joey, 51 anyos, may agumas na residente kan Purok 1 Barangay Anislag, kanaon ang bita na Banwaan. Nakuha sa posisyon kan suspect ang 7 sachet ng pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo, asin nagkakantidad na 102,000 pesos, asin ang bypass money na 3,500 pesos. Basado sa investigasyon, dati nang nakakulong ang suspect sa pagpapabakal ng illegal na droga, alagid kan makaluwas sa karsel. Liwat subot ining na-monitor na nagbalik sa pagpapalakop kan shabu. Nakakumpiska po kami ng 7 sachet po and worth amounting to estimated lang siya sa 102,000 po. 102,000 pesos. Sa presente, nasa kusuriya pa kan Daraga MPS ang suspect as nasa angatan naman in kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Presently, nandito po siya sa amin, nasa custody po namin siya, and then na-file na din po siya, na-incos na po siya. Mientras tanto, nagpagiramduman otoridad sa publiko na ibitara na maimbelto sa illegal na droga, tangani day maraot ang buhay, maging ang buhay kan sa indang pamilya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.